Down the valley, down the valley, up the mountain. Jerusalem is my home. Down, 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 Down the valley, down, down, down. up the mountain. Jerusalem is my home. Down, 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 Yes, down the valley, up the mountain. Jerusalem is my home. down, down, down. Down the valley, up the mountain. Jerusalem is my home. Down, Down the valley, down the valley, up the mountain. Jerusalem is my home. Yes, down the valley, up the mountain. Jerusalem is my home. Home, Sweet home, sweet home. sweet home. Jerusalem is my home. Sweet home. Home, sweet home. Jerusalem is my home. Sweet home, sweet home. Jerusalem is my home. Was Oh, lo, lo. Jesus. Oh, lo, lo. Yes. Yeah, da, da, da. Yeah, da, da, da. Oh, lo, lo. Jesus. Imo. Yeah, da, da, da. Yeah, da, da. Ay. Oh, lo, lo. Imo. Home, sweet home. Home, sweet home. Jerusalem. Hallelujah. Home, sweet home. Jesus. Home, sweet home. Hey. Down, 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 down. Ayo. Hey. Down, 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 down. Hey, la, la, la. Ayo. Hallelujah. Woza, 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 woza. Ungasabi. Ehe, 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 ehe. Hallelujah. Hey! Hey, la, la, la. Jesus! Hallelujah. Hallelujah. Jesus! Hallelujah. Praise the Lord! Ay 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 ay. Yathi noma ngathi asiphumeni sihambe mani. Hey, Nkosi Lokhu yami. nje sifikile sathi. Ay! Hey, hey. Jesus! Hallelujah! Hey! Hallelujah! Hallelujah. Jesus! Buka makhelwane la ka 1 meter uthi hey. Hey. Thengi wami. Uyaphila. Ey. Ngiyokwesaba ntoni na? Hlengiwa. Hlengiwa. Uyaphila. Ngiyokwesaba ntoni na? Hlengiwa. Uyaphila. Ngiyokwesaba ntoni na? Hlengiwa. Uyaphila. Ngiyokwesaba ntoni? Ngingakwenza konke ngaye Jesu ongiqinisayo. Ngingakwenza konke ngaye Jesu ongiqinisayo. Ngingakwenza konke. Ngingakwenza konke ngaye Jesu. Ngingakwenza konke. Ngingakwenza konke ngaye. Everything is possible. Hlengiwa. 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 Uyaphila. Yokwesaba. Yokwesaba ntoni na? Umhlengiwa. Hlengiwa. Umhlengiwa. Uyaphila. Yokwesaba. Hallelujah. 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 Jesus. Hey, ngikuvela buhlungu wena lo sengikaqala sesiqalile siyakhonta thina. Futhi nosihlabela nashela yena Sathane. Sithi noma ushonise ekhoneni down the valley noma kuyenyuka ngakwenza konke. Hamba. Hey. So enikhohlweni nekuthi sina 2 ema hour la. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ngako ngathi ngiyamenyanya nje umuntu ofika late. Ubufika gwamile la to sigwamisa mfundisi ngiyaphupha nje mfundisi ewena besibhukusha la ukho. Oqhamuka usitshela ngemaphupho. Hayi man. Kumnandzi kubhukusha enkosini. Kumnandzi kwenta njani bazalwane? Kumnandzi kakhulu. Bese ngathi siyamtshela nje lokhu kungithi manga yebo Bayethe. Uyangithobisa Bayethe. Uyabisa. Yes, Lord. Yo. Oh, bayethe. Nami ngiyathanda. Bayethe. Bengi Bayethe. Oh bayethe Mosia Mosia bayethe bayethe Mosia. Simshayele ntanda uJehova. Ake simshayele ntanda uJehova. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey, kumnandzi khonta Jesu. Ah, kumnandzi khonta Jesu. Ngoloku ke sathanela kwenyanyako. Ngoba uyathi nje bangahlangana nje. Angikhoni kuba semkhatsini wabo. Ngoba bese badumisa. Ngesikhathi badumisa sebalandza lo nkulunkulu wabo abe lamkhatsini. Ngoba phela usite uNkulunkulu yena sihlalo sakhe yindumiso. Singaba nato tihlalo tihlotshiswe akahlali kudo kodwa uhlala endumisweni. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Masimdumisa sike sesithi Nkosi nasi sike sihlalo sakho. Hlala emkhatsini wethu. Malibonge igama la Jesu. Anginivusele nonke bazalwane ngokwetigaba tenu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyacela abantu abakethu ukuthi sikhulume nje indzaba lemfishane yeke ukuthi uNkulunkulu wasithuma ukuthi uma ngabe sihlangene wathi mina nasihlangene ngibomthathela umnikelo lakini. Awu amen. Wathi mina nasihlangene ngibomthathela mina ngimthathela umnikelo lakini ngiphindze ngimthathele nalakimi. Uyambona uNkulunkulu ukuthi unjani? Akasho ukuthi nangikuthuma hamba uyothatha kule bantu ungenti lutho wena. Nami uthi ngimthathele lakimi. Hey, angiyokhohlwa nginenkinga ngangayixoxa kulabanye bayathi lenzaba. Nginenkinga emfana nami esikolweni kufuneka 31,000. Phela la ku 31,000 bengibaleka ka 27,000 27,000 a year. Ngiya ka 31,000 a term. Ungacabanga ukuthi ngangento wakuthi nginemali simo. Lesimo sasingibita ukuthi ngiye khona ngoba lo mfana waswela ibase so lela ngitawumixa khona batamnaka impilo yakhe imcokwa kunemali kuze kusinangifa nami ngihamba ngisingakwenda lokwakufanele. Mind you ngimixa khona nje ngide vele le mali. Empeleni vele singayithatha thina imali. Umuntu onemali ngibani? uNkulunkulu ngoba usitena ligolide lelisiliva lakhe. Ngathi ngisesangene ngalo kwakungilesithathu. Kwakulesithathu ngila nkonzweni. Kwaqhamuka abantwana abangu 3 mina ngibophele 11,000 elucothweni. 11,000 na 31 uyabona kusakusiyo nehalf. Ngibophelela elucothweni kwafika abantwana labangu 3 baphethe ema deposit slip bacoshwe esikolweni bafuna kuya esikolweni. Bathi ke mina ngibathandazela hayi ngase ngatothandaza. Mneke bezalwane nangithandaza angithandazi nje ngifade ngithandaza livi. Ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu othandaza livi. Asinakathandaza aphinza alalele. Ngoba lento lekuthiwa ngumthandazo bathi besilumbi prayer it's a two-way communication. It's whereby you speak to God and God speak to you. Ngase ngiyathandaza. Ha ngase ngiyabalisa wena ubalisa indvodza lebuya emadlotini yathi nakuthethwe emadlotini kuyabaliswa. Ayingabalisa man. Ngathi akusiwe yini eNkulunkulu lothite wena uyindvodza ebafelokati ungiyise wetinsanzana. Ungibebele onjani nje nangabe labantwana bala? Bobebele bahlakaniphile abantu babo basesikolweni nyalo. Bobabele abanakako wena ke ungibebele onjani? Akusho wena niwasibantwana lifa lakho. Akasho wena ukuthi bantwana sibusiso sifa lakho labantwana. Futhi ke lo sithe wena ungiyise wakhe ngoba uyise wakhe sowamthatha. Akaye esikolweni Nkosi. Hey ngabhavumula man. Bhavumula. Ngasi nangithi nje nangithi nje hallelujah. Ngiyabonga baba ukuthi ungivile. Ah Nkosi uhlale ungiva ngiyabonga kusongivile. Hallelujah. Amen. Anangithi amen ngasinangithi ngibuka labantwana kwathiwa khipha lo 11,000. Ngathi ngihlanganipha lokho slip alabantwana akha 11,500. Lele la khikhini lami. uNkulunkulu yo khipha. Hamba ubabhadalele. Sengiyababhadalela. Ngaqala ngema. Lokho abantu kwangibuka emehlweni. Ngoba nasekukhulunyiwe cale kuthi nrrr. Bayadla bakwati kunikela. uNkulunkulu usangakhuluma usangane. Banrrr. Manje ke ngoba ngiyamesaba uNkulunkulu. Bithi umfana lapha eoffice ngathi sheshisa sheshisa sheshisa. Thatha nama slip nanga. Uhamba uye lapha ebhange. Ngashayela sibalo wami ebhange. Sibali khona umfana lo akamsheshisele tobhadala lapha. Wathi afika nje abesamgatsile ebhange. Wabuya wanika mina ema deposit slip nganika abantwana. Hey ngokubona ukubantwana kujabulile. Ha ha. Ngesikhathi kujabula lokho abantwana kwaphela lokulila ngaqala nami ngajabula. Nangicetha kujabula nje kuhamba kwebantwana. Nakusitha kuhamba kwebantwana nami sengifuna ngithatha imoto ngisangane ngiyoshona ekhaya. Nangithi nje ngisuma ngiyaphuma ngeva kukhala lucingo. Hello. Yebo ukuphi emsibo ngathi ngila isontweni. Wathi awujiwe ngalapha mani uyathi nembezi uyangilahla mani ukuthi yathi angakwelekeleli lo nyaka esikolweni. Awujike ngalapha ngitokwelekelela kubantu abesikole. Hey ukuphi? Washo yathi iFortuner. Afika umuntu wenkosi angithi lishekela 31,000. Akazange uNkulunkulu awadle mandle emuntu. Akajotshani uNkulunkulu. Never. Uthi uNkulunkulu ngeke akemukani. Nakathi yenta akakwemuki. Ngiloko ukuthi yena ufuna kwenta. Ngoba ngesikhathi mina ngisasangene ngalabantwana ngingakambiti lomfana kusakayele kwafika nje live lelithi ngaliva lekhathi lithi yenta lolo ngeke ukhone lolo ngakhona kukwenta kuze nami ngitokwenta lolo ngakhona kukwenta. uNkulunkulu wethu ke loyo. Sanibonani bathanda benkosi. Ngicela sifunze incwadi yekwemana nekwephana chapter 11 verse 20. Angithi phela nyawo sesipha uNkulunkulu. Asifunze ke incwadi yekwemana, kwemana noma ke kwephana chapter 11 verse 20 bani kodwa 24. 24. Ngutaga 11 bazalwane. Wo uyayathi ke lo mfo singitaga 11. Umuntu lowephana ngemali yakhe Loko lana kokuyanza. wanzisa umcebo wakhe. Okay, umuntu wephana ngemali yakhe wanzisa imali yakhe. Ye, esontweni ke sivama kuba bathathu. Kuba khona labaphanako, kwanzela labanako, abalahlekelwa. Bese bakhona labalabemanako. Bagcine baphuye. Lomunye uyemana. Agcine asuke agcine asaluphuya. Wo, nangabe ufuna nje ukuphuya, qhubeka nalokwemana. Ngoba ke semana size sime naNkulunkulu. Umuntu lowephanako lanako kuyanza. Kuyonza. Okay. Lona lonathisa lomile naye uyawunathisa. Oh, sime ke khona lapho mfana wami. Okay, shaya lo wekugcina. Lifelela chapter 28, noma 21. Lifelela chapter 28, 22. Noma ngi 22 28 khona lapho nje lifelela. Bazana ngisacela ukuthandazela namafelela manje. Emafelela ngisacela ukukuthandazela. 28. Thani ke wena ngcono ngoba kusimo. Thani ke wena ngcono ngoba kusimo. Hawu nawe yasho. Praise God. Mtaka 28 verse 22. Lifelela litimisela ngekuthi licebe. Kana lathi singalobufelela. Alati kuthi ngalobufelela. Ngalokufelela linyonyobelwa buphuku. Oh. You madoda. Akezwane lemehlo. Le mali lesiyithatha la siyithathela uNkulunkulu. Siniketa abantu labadzala labashumayela livangeli base bayapenishelwa emabandleni. Kuyevakala bazalwane. Hayi ebandleni lase Free kuphela. Nase Free Gospel, nase Nazarene, nase Assemblies sinabo. Ngisede nje Ngubozibovu na Watchtower na Shembe na ZCC ngisedeke lawo ngoba ngisengakakuboni ukukholwa kwabo kahle. Haleluya. Ngicela ke bana bakethu ukuthi sifunde incwadi ya Joshua 2. Laba bala ekhaya bayati ukuthi kulamalanga nginiketwe i-assignment lematima ngayinikwa nguNkulunkulu. Assignment lethi kuthiwa ngikhulume ngeligama lelithi ingoti yekuva ungendi lutho noma uve wente lide. Uthi nawuthi uyenda wente lide, ingoti yekuva ungendi lutho. Ebuhlungu lento bazalwana, ngathi ukuthi ngayichaza ngithini, ihleli kakhulu emoyeni wami, yawulimata kakhulu umoya wami. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacela ke sesilifunze leli verse, chapter 2 Joshua, le verse la ka 9 na 10. Wafike wakhuluma kuto wathi, ngiyati kutsi Simakadze uniphele live. Sonke sehlelwe kwesaba lokukhulu ngani. Kantsi futsi tonke tive letakhile kulelive setingenwe ngemanti emadvolweni ngenxa yekwesaba nine. Sivile kutsi Simakadze walomisa kanjani lwandle lolubovu embikwenu ngesikhatsi niphuma eGibhithe, nekutsi nentani kuSihoni na-Ogi, emakhosi lamabili ema-Amori, lenawabhubhisa ngelusiko lwenkemba ngasempumalanga kwemfula iJordane. Kube benginaso sikhatsi bengitakuthi asambe siyobuka uNkulunkulu ahamba na-Israyeli awela lwandle lolubovu, bese ngithi asambe futhi siyobuka uNkulunkulu ukuthi wendani nga-Israyeli emakhosini langesheya bo-Ogi nabo-Sihoni. La sifundza khona nyalo, sifundza indzaba yalo dzadzewethu lekuthiwa nguRahabi. Enasifundza Rahabi ukhuluma intfo yinye, ukhuluma ligama lelithi sivile. Akasho ukuthi ngivile, ngalamanye amagama sivile, sive sibanengi, ngoba singeva njengalosilanje sibanengi, sive sonke, but lokusalako kusala kwekuthi lolovile utabe sewentani. Singeva sibanengi, but lendzaba yekuphepha ayifuni linengi, ifuna individual. Lesinqumo lesitawusindzisa lo muntu asafuni lelinengi lokuthi sive sibanengi. Hayi, akunandzaba sive sibanengi, but lokuphepha sekuthinini wena uthe weva wasewendani. Sanibonani bazalwane. Thine njengesive semaSwati noma ke sive lesemaKrestu, inkinga yethu lenkulu thine nangakhuluma lulwimi lwebhola siyadefenda as attack. Sen siyethukela wo naku sekunje bese siyaqala sesikhathi senta lutho siyethukela, asilungiseli. Lo dzadzewethu kuthiwa ngikahabe wanela kuva li, oh my God. Futhi khona into lengitholile la kuthini ni le ndzaba yekukholwa. Hamba makungifundzele, hamba dzadzewethu ungifundzele Hebrews chapter 11, funda verse 31. Le ndzaba yekukholwa akusiye bantu labasindzisiwe kuphela. Kukholwa nje kusebentela noma ngangibani, as long atakwenda ngendlela lengiyo. Nelihedeni kuyalisebentela kukholwa. Abangiva ke bantu manje nje lihedeni kulisebentela ligcine lingakafiki ezulwini nangabe lingakamemukeli Jesu. Sanibonani bathandwa benkosi, sanibonani bathandwa. Lapha Rahabi kwakungekho mfundisi embikwakhe, kwefika nje lokuthi beve bonke. Ngoba kholwa kuta ngekuva livi. Ngiko nje athi tifikile tindzaba, some news afikile kithi, imessage ifikile ukuthi lo Simakadze wendani eGibhitha. Fikile ukuthi wendani elwandle lolubovu nanewela. Sikuvile lokho saphelelwa ngemandla. Ngifundele, ngifundele, ngifundele. Ngekukholwa Rahabi. Ngekukholwa, verse 31. Ngekukholwa Rahabi ingwadla. Oh, okay. Akunendzaba lokuthi ingwadla. But akabhubhanga kanye netihlakaniphi nalabasindzisiwe bakhona labeva kodwa abangenti lutho. Akabulawanga kanye nalabo labe bangakholwa. Uyabona kufa ungenti lutho lokulandzelako kufa. Uvile wangenti lutho lokulandzelako kufa. Asabe sofunda incwadi ya Matthew chapter 7 verse 24. Matthew chapter 7. Incwadi ya Matthew 24. I mean incwadi ya Matthew chapter 7 verse 24. Uthi Jesu uyabekisa uthi Ngakho ke wonke umuntu lova emavi wonke umuntu lova lamavi bese uyawenta awente ufananiswa ufanana nendvodza lehlakaniphile leyakha indlu yayo. Leyakha indlu yayo etikwelidvwala. Oh. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Kwase kuna imvula. Kwase kuna imvula. Imifula yagcwala. Imifula yagcwala. Nemimoya yahusha. Nemimoya yahusha. Yetama kuyiphephula lendlu. But ayizange iziphephule. Kodwa ayizange iwe. Ngoba yayakhelwe esisekelweni lesasilidvwala. Dwala lami. Laphakade. Amangikashe njalo dwala ulidwala lapha ungcono kashe njalo kuwe dwala ulidwala lapha laphakade ungcono angikashe njalo kuwe dwala ulidwala lapha laphakade angikashe njalo kuwe dwala lapha laphakade ungcono angikashe njalo kuwe ngabaya abaya yaphaka ungcono ke ma angikashe njalo kuwe sihlangu sami Sabusa saphakade ungcono ke ma angikashe njalo kuwe sihlangu sami Sabusa saphakade haleluya angikashe njalo kuwe. Uthi Jesu tefika letikhukhula but ngoba le ndvodza yakhele edwaleni azange tize tishaye le ndlu ayizange iwe kodwa lona lova lelivi Kodwa lo lova lamavi Lamavi. ami angawenti ufanana nendvodza ufanana nendvodza lesilile leyakhela indlu yayo leyakha indlu yayo esihlabathini. esihlabathini. Sengiyabona nje emadvodza lamabili kuya lapha amadvodza lamabili ngabe ngiyile tawukhela esihlabathini. Sengiyabona nje ngiyiphi lengakhe esihlabathini nanibuka nina la? Ha? Sengiyabona nje ayakha lamadvodza yewukuye lapha phasi esihlabathini. Ngiyayibona nje le ndvodza iyakha lapha nayakha lapha esihlabathini. Buya la, buya la, buya la. Mayakha lapha esihlabathini masinyane seyithele semende wayo nayithele semende masinyane iyakhonka naye seyiphakeme. Le ndoda leya isebhola. Hayi wena, kubhola kanjena, isebhola, ibhola elitshe kuyofaka ema-ring force, ngoba ngeke amane abeke nje lathwaleni phana, fanele ibhole leli thwala. Hey, yakhuphula leya ndoda leya, uyayibona indlu yayo seyikuphi? Sola kakhuphuki lutho la, ibohlibuka leya, ithi ngabe wentani nomasaka loya, nyalo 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 ngidawulala ekhathi mina, hlalani phasi, but tefika tikhukhula. Kwase kuna imvula, imifula yagcwala. Yegcwala imifula. Nemimoya yahusha. Yehusha imimoya, uyayibona imoya iyahusha, yaphakama yasesihlabathini, imile yasedwaleni. Khona abantu labasihlekako nangabe sakhelela dwaleni, bona tintfo tabo tikhuphuka masinyane, but siyaqinisela la edwaleni. Bakuhleke, bathathe waqala uhambe ezakhele. Hey wena, ngakhele edwaleni, akusilula ukwakhela edwaleni, kodwa sitawubona nakufika tikhukhula, ngoba tona tiyawufika. Uthi Moses ku-Deuteronomy chapter 32, mawufunda kuqala verse 28, uthi shangathi ngabe bahlakaniphile bazindle ngesiphetho. Shangathi ngabe bento enjani na bahlakaniphile bazindle ngesiphetho sabo. Uthi lake ukaqetha, uthi ngoba lidwala lethu, funza khona lapho ke mfana wami, ngoba lidwala lethu alifani nelidwala labo, netitha tethu tiyakuvuma ke lokho. 32 verse 32 verse 1, 28 verse 32. Ngisene 32 verse 28, hamba ke, ungasafunzi 28, ufunzela la ngisho khona, ngisikhompyutha yakho. Awusanibonani bathandwa benkosi. Ngobe 20, 32 verse 31. Ngobe Ngobe lidvwala labo lidwala labo alifanani alifanani nelidwala lethu. Ngisho netitsa tethu tiyakuvuma ke. Tiyakuvuma lokho. Hey bazalwane, fanele thine sisukume silingise Rahabi, siyokwakhela la kuleli dwala. Kuyawunyakata wonke umhlaba, kodwa laba labahlele edwaleni angeke baze babhidlitwe, ngoba bakhele edwaleni. Ingodi yekuva ungenti lutho, Proverbs chapter 18 verse 2, ingodi yekuva kodwa ungenti lutho. Kunengodi kuva kodwa wente njani? Kodwa ungenti lutho. Rahabi uthi sivile, sive sibaningi. Uyabona labanye lokho kuthi beva babaningi, labanye baba busy ngekuqinisa letindvonga taseJericho, but Rahab wathi uma ngabe lo nkulunkulu waIsrael wewela nabo, wemise manti emintsaba bewela, betiyini tindvonga kulolo wadala tindvonga? WasiRahabi, no, ngeke ngethembe le nto le, nalo nkulunkulu lo lekumethembile lesimkhonta la sengiyamyekela mine, sengiyanquma manje, ngithi uma ngabe ngingabona labantu balo nkulunkulu lowo, mine ndakwakha sivumelwano nabo, bangifake kulo nkulunkulu wabo. Nalabanye babhizi eceleni, uyababona ukuthi babhizi eceleni, barenovata letindvonga. Rahabi yena usengihlalele wena Nkosi, la ngingababona labo bantu balowo nkulunkulu wami, ngoba Rahabi uthi tena akagcina wathi ngiyadi, atshela lamadoda, wathi sengivile futhi ngiyadi ukuthi uNkulunkulu wenu uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni nangaphasi kwemhlaba. Hey, yamati ngoba abantu amati uNkulunkulu lo wamati, lo thathu wethu uNkulunkulu wamati, wedlule emakholo. Bamatumisele la solo barenovata lokho etindvonga. Rahabi uthi ngiyamati uNkulunkulu wetindvonga, uNkulunkulu wemifula, uNkulunkulu wetintsaba. Ngeke ngayithemba intsaba, ngeke ngaluthemba ludonga, kodwa ngiyawuthemba lo wadala ludonga. Angeke ngibe silima. Lento leni ingishayile bazalwane, sesitawuthandaza, ingishayile lento. Ingishayele ukuthi simbonile wave 1, sambona wave 2, simbonile wave 1, sambona wave 2, sivile nga wave 3, kodwa kude lesikwendako. Sihlalele kusasa afike enkhasi, sihlabe sesiyasukuma ke, sesiyatatatelela. Nasafikile sesiyadefenda, sekuvuka neprophet ke, kutawuvuka neprophet ke lapha. Kodwa nyalo sihlela senti lutho la kufanele ngabe senta lutho khona, asenti lutho. La kufanele ngabe siyajima khona, asijimi. Ngathi ngisena ngicabanga nani, ngathi senta ngathi sakhele esihlabathini la. Wenje ngithi lo sibili lapha, ngike ngabuka tindzaba, ngabona eIndia kunetithixo letinenge eIndia, tinenge tithixo. Nalona uNkulunkulu wona wakhe, nalona uNkulunkulu wakhe, wonke umuntu uphume naNkulunkulu wona wakhe lela mkhonta khona, wabuya naye watobekwa kanye kanye labo uNkulunkulu. Badlalwa bedlalwa la edolobheni tithixo kwathi nyaka, baze bathandaza, banikele kuto, banikele kuto. Anikayiboni lento? Eish, funa nginithumelele manje. Banikela, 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 bacela ke ukuthi labo nkulunkulu babo babasindzise kule corona, kulo wave 3. Baba bathi banikela esweni, ngibone balenza i-TLB injengale yami, sebakhukhula yonke lento, bathi foko ngofo lento le, bayikhukhula bayofaka emfuleni, bathi fokofo, nehlulekile kusi anikasinzisi, bayikhukhula lento manje. Ingabe thina ngalapha sentani? Uyathi thina ngalapha sentani? Sigadza umjovo lobuya lela bafa khona, akusukwakhela esihlabathini lokho, asiki uNkulunkulu wethu, sigadza umjovo lobuya le labafa khona netithixo tabo. Phela lokhu kwakhela esihlabathini ke, nawo fanele inyalo nga serious, sigcwele tindzaba siya uNkulunkulu wethu. Ngithanda nendoda kuthiwa nguJoshaphat. Gijime Joshaphat mfana, chapter 20, utawubuya ubuye lapha ku Proverbs 18. Gijime Joshaphat chapter 20. Joshaphat weva, wanele kuva, wasuyasukuma Joshaphat. Hey, weva Joshaphat kuthi kunempi lenkulu lebuye keIdom ite usihlasela. Lise iBhayibheli, Joshaphat wethuka, wasugijima uya kuSimakadze. Emfana, utawugcina ufundzile? Fundza, fundza, fundza. Hallelujah. Fundza ngingakaboshwa. 20 verse 1, baba. Funda verse 2 na 3. Verse 2. Lamanye amadvodza eta eta atewutshela Jehoshaphat kunempi kukhona impi lenkulu lephuma ivele kaIdom ka-Edom ite uhlasela wena ngisheya kwelwandle lweluswayi ite uhlasela ite wena uhlasela lo sikhuluma nje lokhu sikhuluma seyila kubomakhelwane. Ila, Hey wena, ila. seyila kubomakhelwane. Ehesasoni bomakhelwane. Jehoshaphat wethuka, verse 3. Jehoshaphat wethuka Wase ugijima uya kuSimakadze. Wase uyawuthandaza. Wayewufuna ukuqondiswa nguSimakadze. Acela kucondziswa. Haleluya! Akayimelanga ukuthi ize ifike kungikhatha yakuSimakadze. Oh, Jesus. Lesikwendako thina Ayi. simelele ukuthi ize ifike kungikhathi siya kuSimakadze. Yini lesitawuyiva kuSimakadze? Hayi, Nkosi yami. Ngisize Nkosi yami, mina ngingadabukisi, oh. Umduduzi wami wami ekuhambeni kwami. Ngisize, ngisize. Ngisize Nkosi yami. Mina Ingadabukisi. Njalo, njalo. Moya ongcwele. Khuluma nami. Khuluma njalo kimi. Mfuno waphezulu. Njalo, njalo, njalo. Isise manje. Nkosi yami. Mina ngingadabukisi. Omduduzi wami. Wami, wami, wami. Ngisize Baba wami. Nkosi yami. Mina ngingadabukisi. Omduduzi wami. Wami, wami. Yemoya ongcwele. Khuluma nami, khuluma. Njalo kimi. Mfundo waphezulu, mfundo waphezulu. Njalo, njalo, njalo. Lo wethu uNkulunkulu, uNkulunkulu wetimo letilukhuni. uNkulunkulu wetimo letilukhuni. Kuthi atibonakalise etimeni letilukhuni kulabo labamethembako, labasukumako, labathi bangeva bese bayasukuma baya kuye. Bathi abafika kuye bathi, "Simakathe, asati ukuthi singentani kulembi lengaka." Verse 12, Jehoshaphat uthi, "Yesimakathe, sesifile, khona impi leyetako, asathi singentani." Wazila, wazile kudla nesive sakhe, wase ubheka kuSimakathe. Hey, lesi sikhathi sokuthi ngakhona lesikwentako kuSimakathe. Yani uNkulunkulu ekhulumile lento, ngeva ngasi ngangimemetela umthandazo, sithi asihambeni siyenzani, asikhuphukeni siyenzani. Sithi, "Nkosi, sesivile, asinawo amandla kuleli sikuvako, kodwa Nkosi, sethembe wena. Sincumile ukuthi mhla ka-22 asesikhuphukeni siyenzani, mhla ka-22 kule nyanga sesikhuphukeni siyenzani. Sesimakathe, site kuwe, Nkosi, ake somene usikhombise phela wena uNkulunkulu wetimo letulukhune. Titha bonke labakhonta labanye boNkulunkulu ake mane basho bathi ngembala lidwala labo alifani lelidwala lethu. Sibonile bo wave 1 na wave 2 bathatha tingceku tasimakathe, sibabonile bathatha emaKristu, bathi sihleta sendi lutho. Fanele ngabe siyaphakama, sesiyedula entsabeni. Sinkosi, Nkosi, sibonile, Nkosi." Wasukuma Jehoshaphat, wase uya kuSimakathe emva koba sazilile, waya kuSimakathe wawuthandaza. Verse 12 awuthi, "Yesimakathe, Awu. ngeke yini uyehlulele lempi lengaka?" Awu Nkulunkulu wethu, Ngeke ngeke yini? yini ubehlulele yini? Ngobe thine site emandla kubhekwana nale. Site. Ah Jesu. Singawathathaphi nje? Site. Ake sikele lokwakhele esihlabathini, sesiye kuye nje. Asati ukuthi kufanele sendeni. Kodwa amehlo ethu, Kodwa Simakathe, emehlo ethu abuke kuwe. Abuke kuwe. Emehlo ethu kuSimakathe abuke kuwe. Uyathi lo Simakathe lo mehlo ethu abuke kuye. Uma ufunza lihubo la 91, abekhuluma nalabangcwele. Ungacabanga ukuthi ukhuluma nabo bonke abantu, ukhuluma nalabangcwele. Lihubo la ka-91, uma ufunda verse 14 na 15 wakhona uthi, verse 15 wakhona uthi, "Ngiyawukwephula engodini because he has given me his love. I will take him out of danger. I will put him in a place of honor because he has kept my name in his heart," kusho Simakathe. Uthi ngoba sibeke luthando lwethu kuye, ngoba sibeke livi lakhe ekhasi enhlitweni yethu, uthi ke Simakathe, ngendabakhipha engodini bese ngibabeka. in a place of honor. Uyangibita ngikuphendvule. Ngibe naye kuhluphekeni. When his cry comes up to me, I will give him an answer. Ngimuphe kuphepha nekuhlonipha. I will be with him in trouble. I will make him free from danger and give him honor. Ngibani lokhuluma kanje? uNkulunkulu ongawakhuluma emanga. Lo nkulunkulu esikhuluma ngaye bazalwana akawakhuluma emanga. Azambe mfana wami sifunde Isaiah chapter 65. Isaiah 65. Sifunde verse 24 bese siyavala. Oh, genze Nkosi, Nkosi, ngenze baba ke Ngibe ngcwele, ube mhlophe. ube mhlophe, Jesus. Genze Nkosi, Genze Nkosi, genze ngibe ngcwele, ube mhlophe. ube mhlophe, Jesus. Hlanza Isihlo sami nokufisa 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 konke kube kufisa kwami okumfuza uJesu. Jesu. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, yebo Nkosi, Sizakuwe ngithalona. idalu Oh Jesus. konke Oh Jesus. kuwe Jesu. Sisuliwe. Yebo Nkosi, Yebo Nkosi, sengiyeza kuwe, sizakuwe sengiyadalola, idalu ngiyadalola. konke kwami Bangisise, bangisise, kuwe Jesu. sesuliwe, sesuliwe. Sono Genze Nkosi, Genze Nkosi. genze Nkosi, Hallelujah. ube mhlophe. Genze Nkosi, genze Nkosi, ibe ngcwele, Hallelujah. ube mhlophe. Hlanza nokufisa, nokufisa Hallelujah. okumfuza uJesu. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngiyadalula, ngiyadalula, ngiyadalula. Oh, bangisise kuwe Jesu, sisuliwe, sisuliwe. Hallelujah. Encwadini yaJeremiah 33 verse 3 uthi ngukuthi nje uNkulunkulu sondeleni kimi nami ngiyawusondela kini. Bathi sihlele asenti lutho, sifuna kuze kufike kufa ngikhathi sisondzela, kanti kumnandzi kusondzela kungakefiki tothola ema directive atokudirecta kusiyendana. Ngilapho Jehoshaphat asukuma khona kungakendeki lutho, ngilakatshelwa khona Jehoshaphat kwathiwa ungesabi, imba isiyo yakho kodwa yasimakazi. Ngilakatshelwa khona Jehoshaphat ukuthi ngeke sibe khona isidingo sakuyilwa leni. Ngilakatshelwa khona Jehoshaphat ukuthi wo. Tihlele Jehoshaphat. Ngilakatshelwa khona Jehoshaphat. Kungakenteki lutho, ingakefiki lempi. Wasuyatshelwa kusayifika lempi, hambisa labatawudumisa embili. Hambisa labatawudumisa endwini. Basemadumisa. Simakathi wasanganisa titsa tagwazana todvwana. Kwente njani Jehoshaphat? Sengidihlelile, ngisondzele ngesikhathi lesifanele, wasukhuluma nami Simakathi. Isaiah 65 verse 24. What's Isaiah 65 verse 24? And before they make their request, I will give an answer. Bayawuthi bangakangibiti. Bayawuthi bangakangibiti. Ngibaphendvula. Ngisabele. Why they are still praying, making prayers to me, I will give an ear. Bayawuthi basakhuluma ngive. Uthi lomunye, before they pray to me, I will answer them. While they are still speaking, I will hear them. Lo muntu okhuluma njena akusiso sithixo lesi. uNkulunkulu lo. Ubheke thina sisukume sibhekele kuye. Siyekele lokhu sisiphakamise kakhulu boZenik, boZanzanek. Siyekele lokhu sisembe kakhulu boJohnson na Johnson. Sesike sithi nje saya kuwe Simakathi. Ningabe senisike mina ngihambe ngaqitha boJohnson sithene cha ake sisondzele Simakathi singakhele esihlabathini. Phela lento lesiyenta kule ayikehluki nje usubona indvodza lefanana nashoti. Ihamba ngemoto lesembili Fortune. Uyikhande seyime eceleni kwendlu yende nje. Nesivalo sakhona sithi ha yehla indvodza ingene kuFortune iyofuna inhlanhla la. Ngenhlanhla la. Ayikehluki lento esendawo siyafana ngqi. Yebo Nkosi, ngiza kuwe. 12 o'clock asukume esimeni. Idalola Hallelujah. Proverbs chapter 18 verse 2. Proverbs 18 verse 2 uthi silima. Silima. Nivele kusindvodza lesilima yakhela kuphi? Esihlabathini. Silima. Umuntu losilima. Akanandzaba into noma uyayiva noma akayiva. Akanandzaba noma into uyayiva noma akayiva. Lakufunako. Lakufunako. Funa kukhombisa imfundo yakhe. Kuthi atibonakalise yena. Funze kangakanani? Kuthi uhlakaniphe kangakanani? Uyabona lesimo lesikuso nyalo, asinasihlakaniphi, asinamuntu afundzile lesimo lesi. Ngiyakutshela mina, asinalive lithi thina sinayo imithi. Lesimo lesi sifuna umuntu. Dr. Sinkosi, ngethembe wena. Jesus. Nkosi, ngita kuwo. Nkosi, ngethembe wena. Ake sivale emehlo ethu. Nkosi, sethembe wena. Sethembe wena Jesu. Nkosi, sethembe wena. Nkosi, sethembe wena. Nkosi, sethembe wena. Nkosi, sethembe wena. Sethembe Nkosi yami, oh Nkosi, sethembe wena. Nkosi yami, Nkosi, sethembe wena. Ngiyathandaza manje. Uyabona lesikhathi lesiphila kuso, ngathi isikhathi senkosi ezekhaya liyabutwa ukuthi ulibeke kubani lithemba lakho. Yes, Lord. Wethembene uhleli ungakholwa nje, wethembene usebambelele edlotini wena namanje. Hallelujah. Wethembene. Cela kuthandazela umuntu lo, Nkosi, ngiyadinikena namhla kuwe. Thandazela nje umuntu lo, Nkosi, sengibeka lithemba lami kuwe. Phakamisa isandla sakho, ngawuma nawe. Awusho njalo, phakamisa isandla sakho, phakamisa sakho nakho kakhulu lokuthandazela. Awu, ngiyadibona le dodandla. Nawu, ngiyadibona le dodandla. Nkosi, sibeka lithemba lethu kuwe. Nkosi, sibeka lithemba lethu kuwe. Oh Jesus. Jesus, Jesus. Ah. Lo mhlaba uyazamazama. Mhlaba uyazamazama. Lo mhlaba, lo mhlaba uyazamazama. Lo mhlaba lo mhlaba uyazamazama. Oh, sisethembe wena. Oh, sisethembe wena. Oh, sisethembe wena. Nkosi yami, oh, sisethembe wena. Nkosi, senze lomusa. Oh, Nkosi, senze lomusa. Oh, Nkosi, oh, Nkosi, senze lomusa. Nkosi yami, oh, Nkosi, senze lomusa. Oh, Jesus. Babe longcwele, Babe lonemandla wonke. Naba abantwana bakho, Nkosi, batinikela kuwe namuhla. Bathi, Nkosi Jesu, woba lithemba labo. Sisho njalo Nkosi sithi asinawo emandla kuloku lesikuvako. Nenhlakanipho yethu ngeke isiside. Nemfundo yethu ngeke isiside. Nemasiko ethu ngeke asiside. Babe wethu longcwele nemithetho yethu lesiyishayile ngeke isiside. Kodwa Nkosi sesithathe emehlo ethu siwabhekisa kuwe. Ngegama lika Jesu Kristu. Wena babe uNkulunkulu wetimo letilukhuni. Sisondzela kuwe babe. Wena wetimo letilukhuni. Ngegama lika Jesu Kristu leyinkosi. Siyabonga Jehova. Siyabonga Alpha. Ngoba wena ungubabe uNkulunkulu. Akekho lofanana nawe. Angeke bekhona lofanana nawe. Emandla angowakho. Bukhosi bungobakho. Babe wethu longcwele. Bamba sandla sakhe Nkosi sangasekudla egameni lika Jesu Kristu. Lwani timbi takhe Jehova. Sewutinikele kuwe. Babe mbambe ngesandla sakho sangasekudla. Babe wethu longcwele lani timbi takhe. Mqinise uNkulunkulu. Uthi singakakhuleki wena uyawusinika timpendulo. Wathi siyawuthi sisakhuluma ube sewusivile nembala wena uNkulunkulu awakhulume manga. Babe uNkulunkulu longanalo liphutha wena. Siyabonga babe wethu longcwele kuthi lokhu Nkosi wena uyakwenda. Amandla nodumo nebukhosi Jehova kuyakufanela wena uNkulunkulu. Baba ongcwele nali lifa lakho Nkosi. Naba abantwana bakho Nkosi basaphuma manje basahamba sebalivile livi lakho. Babe wethu longcwele ikakhulu bambambile Psalms 91 lothi ngoba sibeke luthando lwethu kuwe uyawusephula etingotini. Wathi siyawubuka bafa ngala nangala kodwa sisale singanamyoqo. Wena Jehova losikhiphe ku wave 1 na 2 utasikhipha ku 3 na 4 aketa utasikhipha. Asesabi ngoba nasihamba nawe sihamba nalomthala wetinsuku longetulu kwako konke lonemandla kuko konke. Konke kwabekwa ngaphansi kwetinyawo tethu ngegama lika Jesu. Siyabonga sesikunika lithumo uNkulunkulu, sikunika ubukhosi buyakufanela baba. Babe wethu longcwele khona longene lapha gula ngegama lika Jesu simemetela kuphila emtimbeni wakhe lofako. Sithumele kuphila emtimbeni wakhe. Psalms 107:20 uthi wena Jehova wathumela ivi lakho abantu baphila. Sesiyalithuma manje. Hey ngegama lika Jesu. Lalelani moya Sathane, moya etifo, ngithumela ivi manje. Liyangena. Liletha impilo. Babe siyabonga. Awuwakhulumwe nemanga. Awethembiswe nungabusafeza. Tethembiso takho babe timile tingiyebo tingu amen. Babe siyabonga. Lokho sokwentile. Ludumo lonke Nkosi malube kuwe njengaNkulunkulu. Egameni la Jesu Kristu luyinkosi. Amen. Ashale Jehova tande egameni lenkosi. Ake sibangeni umsindo wenjabulo.